Noj qab nyob zoo txug ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj los yog cov phooj ywg nyob saum huab cua. Hnub no yog hnub vas thij 23, lub hlis peg ntuj yog lub 5 hlis ntuj xab 6 2026 lawm na tsoom kwv tij Hmoob. Lub sij hawm dlha ceev kawg nkaus, lub naj lub xyoo dlha ceev kawg nkaus ib tsoom kwv tij Hmoob. Ib sij huam tsis ncu qab tub nqeg nroog rau Hmoob lub caij yuav nrum noob qoob lawm ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog li ntawd zoo sab hab foom ib lu lug zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob nkauj muam nyob thoob plawg qab ntuj has tas peb txhua leej txhua tug yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, yuav nyob ntsej lab muag tshab, yuav tuaj lub zug ntwg, yuav nqeg nroog rau lub caij yuav moog ua noj, yuav moog pauv zug lom zem quas ntwg na ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog li ntawd hnub no kuv Yaaj Txwj Zeb, kuv yuav lug muab lub sij hawm no lug tham ib qho video los yog lug ua ib qho video rau peb noog koom ua kev lom zem ua si hab. Kuv yuav lug qheb ob dlaim dluab na. Dlaim thib ib yog kuv yuav lug qha qheb has tas peb yuav ua li cas, peb yuav ntseeg txuj kev ntseeg twg peb has li noj qab nyob zoo, peb has li tsis muaj siv tsis muaj npug. Vim peb noob neej thoob plawg qab ntuj kuv ntseeg tau tas peb yeej ntshai siv ntshai npug, peb yeej ntshai sub tawg sub ntsha, ntshai mob ntshai ntsaj, yam kws peb tsis pum ib tsoom kwv tij Hmoob. Kuv yuav lug qheb dlaim dluab thib ib yog qheb dlaim zoo li no na. Kuv yuav lug qheb dlaim thib ob has tas peb ntseeg txuj kev ntseeg zoo li cas, peb nyob ntawm qab siv npug, nyob ntawm sub tawg sub ntsha, peb ntshai ntshai los ntshai tau, ntshai ntshai los ntshai tau. Kuv yuav lug qheb ob dlaim dluab li no na. Yog li ntawd, kuv yuav lug tham txug has tas ua li peb Hmoob tej laug yeej ib txwm has tas lub nplaj teb no hab txuj sa nroj tsuag xyoob ntoo txhua yam nyob lub nplaj teb no thaum chiv keeb yog Yawm Saub tsim ib tsoom kwv tij Hmoob. Mas peb yuav has Yawm Saub has kom meej na ib tsoom kwv tij Hmoob. Kuv yuav lug qha ib ruam ib lu rau peb has na. Peb yuav has Yawm Saub lub npe kom meej no mas Yawm Saub lub npe tag tag mas yog Yawm Tswv Tsim Noob Neej Noob Tsaav Yawm Saub Huab Tais Ntuj no mas yog hais yog lub npe meej tseeb tag tag na. Es kuv yuav lug qha peb tham li ntawd, lub npe Yawm Saub no ces yog lub npe ib yam peb neeg nplaj teb peb hu lub npe laug, tab sis lub npe keeb tiav paug tag tag yog Yawm Tswv Tsim Noob Neej Noob Tsaav Yawm Saub Huab Tais Ntuj no ces yog nws txuas lub npe laug nrug lub npe kws yog Yawm Tswv Tsim na. Yog li ntawd kuv yuav lug qheb dlaim dluab thib ib has tas peb yuav ntseeg txuj kev ntseeg twg peb has li noj qab nyob zoo. Ib tsoom kwv tij Hmoob, raws li kuv xaav, kuv has raws li kuv txuj kev xaav xwb, kuv has yuav tsis raug koj nyam. Vim lub nplaj teb no luag has tas ib tug ua tsis tau ib tug yuav, ib tug ua tsis tau ib tug coj, ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog li ntawd kuv yuav lug has raws li kuv txuj kev xaav hab kuv txuj kev pum xwb na. Vim kuv yuav lug tham rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj has tas thaum chiv keeb lub hauv paug kag, kuv yuav lug tham lub hauv paug na. Ua li lub nplaj teb no ne, peb zaaj qhuab ke los muaj ib nqais has tas thaum lub hauv paug peb leej tuab neeg txawj plhis. Ho tom Vaaj Lug Kub es cov ntseeg Yexus los muaj ib nqais has tas chiv keeb leej tuab neeg txawj plhis no na. Tab sis yog vim li cas peb ua tsis txawj plhis lawm no na ib tsoom kwv tij Hmoob. Mas kuv yuav lug qheb ob dlaim dluab li no rau peb saib. Kuv yuav lug qheb has tas dlaim dluab thib ib, thaum peb leej tuab neeg txawj plhis, yog Yawm Tswv Tsim Noob Neej Noob Tsaav tsim tau lub ntuj dlaim av no thaum lub hauv paug kiag na. Yawm Tswv tsim tsim tau nroj tsuag xyoob ntoo paj mab txiv ntoo ib xyoos tawg 12 yam kab noog quaj 12 tsav, huab cua hloov 12 tsav. Yog li ntawd lub nplaj teb no zoo nkauj heev thaum lub hauv paug chiv keeb, nroj tsuag xyoob ntoo ntsuab xab puv nkaus lub qab ntuj no. Yog li ntawd nraaj lab miv cuam nraaj yig lauv tsaw, yaaj lab miv cuam, luag has tas yaaj ntxhuav quas ntxhw, thoob plawg lub qab ntuj no nyob yaam lom zem xauv quas ntwg, yaam koj tsis paub kuv tsis pum na, thaum ntawd peb tsis tau pum yom. Yog li ntawd noob neej tsis muaj thaum ntawd na. Yog li ntawd Yawm Saub hab Puj Saub ob tug has le xaav zoj has tas lub nplaj teb no tsis muaj noob neej, cas ob tug tso nkauj ab hab nrog oo, yog Yawm Saub hab Puj Saub ob tug, tug miv ntsuj tub los ntsuj ntxhais, cas tso ob tug lug tsim noob neej rau lub nplaj teb no no na, thaum lub hauv paug kiag na. Yog li ntawd Yawm Tswv tsim noob neej noob tsaav, Yawm Saub huab tais ntuj has le tso nkauj ab nrog oo lug mus tsim noob neej rau lub nplaj teb no. Yog li ntawd has le lug yug tau peb leeg nyuas. Tug thib ib yog Yaaj Saub Siv Yig Ntuj, tug thib ob yog Nkauj Cuab Cua, tug thib peb yog Tub Cim Nplug. Yog li ntawd Yawm Saub huab tais ntuj thaum chiv keeb leej tuab neeg tseem tsawg heev, ces Yawm Saub hlub neeg nplaj teb, Yawm Saub tsis pub tuag. Peb has le txawj plhis na ib tsoom Moob, peb plhis lug moog ob tam tuab neeg xwb, tam thib peb peb txawj tuag lawm na. Kuv mam li tham qhov tas peb txawj tuag no yog li cas rau tom qab. Yog li ntawd thaum peb txawj plhis no ces peb tsis txawj mob li no na. Ces ntaj ntsug laug quas zug ces rov plhis quas plho lug lug peb leej tuab neeg hu ua nkauj mog li mim. Lus nuav yog lus thaum tuab neeg plhis. Tab sis yuav moog plhis ib tsug 13 nub mas has plhis tag no na, thaum lub hauv paug na ces plhis ces mob mob nqaj. Yog li ntawd peb leej tuab neeg moog cuag Yawm Saub has tas yog ua caag plhis yuav mob nqaj luaj, yuav ua caag ces ntaj ntsug laug quas zug yuav plhis nqaj los mob tawv, plhis cev los mob nqaj yuav ua caag. Ceeb laaj tes plhis taag ib sim neej, Yawm Saub has tas noob neej Moob yaj ceeb, mej rov moog ua sab luj sab ntev rov moog plhis, noob neej has puv ntuj vim noob neej nplaj teb tseem tsawg tsis puv ntuj. Yawm Saub has li ntawd. Thaum ntawd peb leej tuab neeg tsis txawj mob tsis txawj tuag, ib tsoom kwv tij Moob. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij Moob, yuav kom peb tsis muaj siv tsis muaj npug, peb yuav tau caum tug qub neev taw li kws thaum Yawm Saub tsim no na. Kuv txuj kev xaav na, thaum Yawm Saub xeeb tsim lub neej nplaj teb tsim txuj sa. Vim Yawm Saub yog ib tug tswv ncaj nceeg dlawb huv, nwg pub txuj sa rau peb noob neej nplaj teb, noob neej noob tsaav, noob qoob noob si, pub nyuj tsis tshuav kub, pub neeg tsis tshuav tw, Yawm Saub tsis yuav nuj yuav nqe ib yam rov qab. Tsuas yog peb lug ntseeg hab lug muab lub sab ca has tas Yawm Saub yog peb tug tswv no xwb ces peb yeej dlhau siv dlhau npug lawm ib tsoom kwv tij Moob. Vim Yawm Saub yog tug neeg ncaj nceeg dlawb huv. Yawm Saub lub hwv xyeej meej mom luj heev ib tsoom kwv tij Moob. Mas lus lug has tas lub hwv xyeej meej mom no mas yog Yawm Saub lub na ib tsoom kwv tij Moob. Es peb yuav lug ntseeg txuj kev ntseeg twg? Kuv yuav lug txuas rau ntawm peb txuj kev ntseeg na. Peb yuav tsum xob tso nam tso txiv tseg. vim kuv thaij tsob xyoob no rau mej saib na. Peb nam peb txiv zoo li kws tuab tug kaug xyoob los ob tug kaug xyoob no, peb cog tuab tug xwb es neeg ncau, es neeg ncau qaug zug ces tus laug plawv, laug ces nws yuav sawb thawj, nws yuav tuag moog, tab sis tshuav cov kaug tom ntug. Ces peb zoo li cov kaug tom ntug tom no. Es peb yuav tsum ncu ntsoov has tas muaj nam muaj txiv, peb yuav tsum teev peb nam peb txiv moog rua yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj yog tug tswv. Peb haj li ua tau tuab neeg ncaj nceeg dlawb huv na tsoom kwv tij Moob. Yog koj ntseeg ib txuj kev ntseeg twg, koj has tas koj ntseeg ntuj lawm, tab sis koj muab koj nam koj txiv tso pov tseg, es koj mus ntseeg ib lub suab ib lub npe, yuav yog yawm saub los tsis yog, yuav yog leej twg los tsis yog. Lu lug nuav yog ib lu lug kws has tsis muaj chaw rau na tsoom kwv tij Moob. Kuv tsuas tham li ntawd xwb. Peb yuav ntseeg ib txuj kev ntseeg twg, yuav tsum paub has tas ua li leej twg muab teev ntshav rau koj, leej twg thaum chiv keeb xeeb txuj sa yog leej twg yog tug xeeb tsim, yog yawm saub yog tug xeeb tsim na. Teev ntshav yog nam txiv muab rau koj, koj li caj taug sa. Mas ob qhov no muaj nuj nqis ib yam nkaus, peb txhob tso ib qho pov tseg. Yog peb tso nam txiv tseg lawm, peb mus teev yawm saub xwb los yawm saub tas mej tsis ncaj nceeg lawm, mej twb tsis yuav mej nam mej txiv. Ho peb ho tso teev peb nam peb txiv xwb, peb tso yawm saub tseg los tug tswv yog yawm saub. Peb teev, peb tsis muaj txaj ntsig, lub hwv xyeej tsis luj rau peb. Mas peb yuav tsum ncu ntsoov tas muaj nam muaj txiv hab muaj yawm saub, ncu ntsoov li ntawd na. Kuv txuj kev ntseeg ntawm kuv lub sab. Ces peb dlhau siv npug lawm, vim koj nam koj txiv tsis yog siv tsis yog npug, yawm saub tsis yog siv tsis yog npug na. Yog neeg ncaj nceeg dlawb huv, yog ib tug tswv ncaj nceeg dlawb huv rau peb. Peb ntseeg tug tswv no lawm ces peb ua yam twg tau tag nrho. Peb ua tau peb lub sab xav, peb tsis tau mus thov luag tuaj paab peb ne tsoom kwv tij Moob. Ruam thib ib ntawm ntseeg yawm saub, ces kuv has li no na, tso tseg li no. Kuv yuav lug tham txug tas ua li ruam thib ob, peb nyob nram qaab siv npug ne yog peb nyob theem twg, peb li nyob nram qaab siv npug ib tsoom kwv tij Moob. Ruam thib ob yog yawm Ntxwj Nyoog na ib tsoom kwv tij Moob. Peb Moob txuj kev ntseeg yog kev ntseeg yawm Ntxwj Nyoog na, kuv yuav has qhov tseeb na. Yawm Ntxwj Nyoog yog zoo nkaus li kws peb ua nam, tam neej no peb suav dlawg ua nam yog ib tug huam nab cus xwb na ib tsoom kwv tij Moob. Thaum noob neej moog cuag yawm saub, yawm saub yuav kom plhis ob tam Moob. Tam thib peb yog vim li cas noob neej lug ntsib yawm Ntxwj Nyoog, yawm Ntxwj Nyoog has tas ua li noob neej mej moog dlaab tsi lug. Lu lug has tas dlaab tsi no tes lu nuav yog yawm Ntxwj Nyoog lu na ib tsoom kwv tij Moob. Peb has dlaab lu lug lawm na. Noob neej has li has tas yog peb plhis nqaj los mob tawv, plhis cev los mob nqaj, peb moog cuag yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj lug, ces ntaj ntsug laug quas zug ces yuav rov plhis, plhis mob mob li peb moog cuag yawm saub lug. Yog li ntawd yawm Ntxwj Nyoog has li has tas yog li ntawd mej plhis nqaj los mob tawv, plhis cev los mob nqaj, mej ceeb laaj tes plhis no ua li mej puas yeem pluj yeem tuag. Yog mej yeem pluj yeem tuag no kuv mam tso mob tso ntsaaj tso pluj tso tuag rau mej. Ces ntaj ntsug tuag li nthi ces ib nub 13 nyoog ib tsug 13 nub, ces tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua paag ua xau dlhau tes ntsuj dluab ntsuj plig txa li ntshis ua kab npauj kaab xiv xiv lawm xwb, tsis mob nqaj tsis mob tawv, yooj yim tag npaum li na. Ces tam ntawd peb leej tuab neeg ruam tis ua ruam, peb mus leeg kev pluj kev tuag ntawm yawm Ntxwj Nyoog. Tam thib peb, ces peb txawj pluj txawj tuag lawm na tsoom kwv tij Hmoob. Ces yawm Ntxwj Nyoog tso dlaab vaj dlaab tsev lug rua peb yug, yog yawm Ntxwj Nyoog cov tub es muab rua peb yug xa moo rov qaab rua tom yawm Ntxwj Nyoog xwb ib tsoom kwv tij Hmoob. Peb nyob nram qaab siv npug kag qhov nuav na. Peb ua yaam twg yog ces zoo, peb ua yaam twg tsis yog ces yawm Ntxwj Nyoog nyob dleb dleb yawm Ntxwj Nyoog yeej tsis paub, tab sis peb cov dlaab tsev yog cov xa moo rua huab tais Ntxwj Nyoog. Has tas noob neej ua txhum txuj kaab txuj ke lawm, koj yuav lug yub xaiv tes lug, yub lug tes lug. Yawm Ntxwj Nyoog lug yub xaiv yub lug yog lug yub le caag, lug ua mob ua ntsaj rua peb xwb ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog le ntawd peb yuav tau tsim nyog has tas peb yuav ua le caag peb li dlhau siv npug no na. Mas kuv thaam kuv cov lug no kuv yuav thaam txawv hlo le kws teb chaws thaam, mej zam lub txim pub kuv na. Kuv thaam kuv cov lug no kuv thaam tsis moog rua tom sab ntseeg Yexus, kuv thaam tsis moog rua tom sab kev cai dlaab qhuas. Kuv cov lug no yog moog ib nrab, kuv pum le ntawd. Peb yuav tsum muab txuj kev ncaj nceeg lug moog ua neej rua lub nplaj teb no, vim peb ob txuj kev ntseeg no tsis tau ncaj nceeg ib tsoom kwv tij Hmoob. Cov ntseeg Yexus los has tas ncaj nceeg no los tsis ncaj nceeg kag le ib tsoom kwv tij Hmoob. Mej saib tam sim no lub nplaj teb sib txeeb noj sib txeeb haus, puas yog cov ntseeg Yexus los tsis yog? Vim lub nplaj teb no cov tuab neeg tsim rag tsim phom yuav lug tua teb tua chaw, yuav lug rhuav teb nphau chaw. Naj nub hawv has tas yog nub twg ua tau rag phom ces yuav ua kom no haiv neeg ntseeg Yexus no pluj rua lub nplaj teb no. Cov no yog cov sab tom ntseeg dlab, ua rua peb leej tuab neeg txom nyem thoob plawg lub qab ntuj no ib tsoom kwv tij Hmoob. Vim ob txuj kev ntseeg no tsis tau ncaj nceeg na. Mas lub tam lub keeb yuav tag, ob txuj kev ntseeg no yuav pluj ib tsoom kwv tij Hmoob, vim ob txuj kev ntseeg no tsis ncaj nceeg na. Es ca nwg sib tshom nwg zoo nkaus li kws nyuj sib laub, saib txug kawg yuav zoo li caag na tsoom kwv tij Hmoob. Es peb ncu ntsoov has tas peb muaj nam muaj txiv hab muaj Yawm Saub, kuv mas kuv thaam li ntawd xwb na. Es peb txhob teev ib yaam twg le, es peb ho noj qab nyob zoo. Kuv mas kuv txuj kev xav mas kuv xav li ntawd. Peb teev dlaab vaj dlaab tsev, peb teev xwm kaab los yej, peb Moob peb ntshai xyob txhaj pem fwv kawg nkaus, tab sis peb teev xyob txhaj pem fwv luj kawg nkaus ib tsoom kwv tij Moob. Peb ob tug dlaab xyob txhaj luj tshaj plawg yog peb tug xwm kaab peb tug txhaj meej ntag na kwv tij Moob. Tab sis peb tsis paub tsis pum li os, peb has tas zoo heev rua peb no na. Peb tug txhaj meej hab peb tug xwm kaab puas yog koj nam koj txiv, puas yog kuv nam kuv txiv? Es peb tub teev lug thaiv vaaj thaiv tsev lug kaab lug kws ua caag tseem yog tus nam tsev tseem hla tsis tau lub pawg rooj ib tsoom kwv tij Moob. Cas xwm kaab los yej tseem muab koj cov ntsuj tuab neeg huv vaaj huv tsev lim muag ib tsoom kwv tij Moob. Ua zoo zoo xav na, peb naj nub mus thov txiv neeb tuaj ces txiv neeb tuaj nthe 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 tas yog le caag es mej zuv vaaj zuv tsis kaj zuv tsev zuv tsis zoo, qheb rooj rua luas ua tshoob, qheb ntsa rua luas ua kug, tsam lub rooj luv lub tog pob rooj tsis muaj nyob kab yeeb tsis muaj xob, lub rooj mej tsis muaj zaum kab yeeb mej tsis muaj haus, caag mej zuv vaaj zuv tsis kaj zuv tsev zuv tsis zoo xwm kaab los yej txhaj meej pem xeeb ncej dlaab ncej qhua. Txiv neeb tuaj muab cov nam dlaab vaaj dlaab tsev no tsheb tsheb ces dlaab txaj muag, ces koj tau zoo nyob ib ntu ib tsoom kwv tij Moob. Peb ua dlaab qhev lug lawm txaus nkawg kawg nkaus li lawm ib tsoom kwv tij Moob, tag nuj tag nqe na. Es kuv yuav thaam tsis ntau ib tsoom kwv tij Moob, kuv tsuas yog thaam li no xwb. Ib tug ua tsis tau ib tug yuav, ib tug has tsis tau ib tug coj. Kuv tsuas yog has raws li txuj kev lom zem hab tus ib tsaug taw xwb, es mej nov los zaam lub txim pub kuv na. Ua kuv has tuam ib tsaug taw hab ua chaw xaav rua peb lub sab rua peb lub neej xwb tsoom kwv tij Moob. Es kuv yuav thaam tsis ntau, noj qab nyob zoo, peb sib ntsib dlua rov lwm zag na ib tsoom kwv tij Moob.